الله وسلم على سيدنا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرة المكرمين والمحترمين، ساداتنا الحبايب والمشايخ yang sangat Al-Fakir muliakan. Sebelumnya, samihuna, minta mohon maaf kepada para habaib dan para masyayikh ataupun tokoh masyarakat yang ada di majelis pada malam ini. Sebelumnya Al-Fakir tidak bisa, Habib, pakai bahasa Indonesia, Habib. Masih kaku, Habib. Jadi lebih baik pakai bahasa Madura saja, Habib. Dengan harapan antum faham, Habib. Alhamdulillah, ternyata Habib faham bahasa Madura. Bukan hanya faham, tapi bisa bahasa Madura. Torè-torè ca'èpon. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang saya muliakan pengasuh Habib Bagir bin Syarif Ali Al-Aidrus dan jajarannya yang sangat saya muliakan. Tak lupa juga Habib Salim dan Ustadz Hashim, Ustadz Agus, Ustadz Fathur yang sangat saya muliakan, dan mungkin ada beberapa para masyayikh dan para habaib yang mungkin tidak bisa Al-Fakir sebutkan satu per satu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim dari Al-Fakir kepada antum semua. Para tarètan sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Dan kaulâ è sa'at malem mangkèn ka'dinto ngagungin kaagungan bân kamolja'an, keistimewaan sè sangat rajâ bân agung, sè aropa'aghi abdhina èpastè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy hadir dâ' ka majelis ta'lim Al-Busyra, sè ka'dimma majelis ta'lim ka'dinto èseppowèn sareng sala sèttong dâri katoronan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto kamolja'an bân keistimewaan bânnè namong èkaollè sareng dhân kaulâ pribadi, namong jhughân èkaollè sareng panjhennengngan sadhâjâ yang masih aghâdhuwin atè sè soccè, meskipun è sa'at mangkèn ka'dinto bânnya' fitna sè ampon kajhâlân, sè angoca'aghi bahwa Habib ka'dinto bânnè toronan Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon mangkèn ka'dinto fitnana Dajjal la molaè toron dâ' ka alam dhunnya. Tatapè alhamdulillah, panjhennengngan sadhâjâ ghi' ngagungin atè sè soccè asarta parcajâ bahwa sè bâdâ è ajunna panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tamaso' dâri sala sèttongnga katoronanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma ka'dinto kanikmatan bân keistimewaan asarta kamolja'an patot untuk kita sokkorèn. Maka dâri ka'dinto dhân kaulâ amolaè dhâdhâbuwân ka'dinto kalabân amojhi sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma ampon matoron rahmaddhâ, nè'maddhâ dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâ bisa areng-sareng akompol neng ka'dinto tempat. Tadâ' laèn sajjhâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kecuali kèng terro ngaollèya ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng coma terro ngaollèya pangalebur dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto aropa'aghi nè'mat sè agung, tarètan. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' kasokanè saè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' kèra mungkin bisa èpadâpa' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka'dinto majelis. Ponapa polè panjhennengngan bânnè namong hadir sakalèyan. Insyaallah panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tamaso' dâ' ka orèng-orèng sè istiqomah è dâlem ngarabuwin majelis ka'dinto. Karna ponapa, tarètan? Majelis akadhi ka'dinto mènangka sèttong tabungan sè palèng rajâ, tabungan sè palèng agung, sè bhâkal èbukka'a sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' è ajunna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èmot dân kaulâ dâ' ka sala sèttonga carèta bahwa paghi' ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto la ampon sèdhâ sadhâjâna, dâpa' dâ' ka ara mahsyar, dâpa' dâ' ka tana mahsyar. Ponapa tana mahsyar? Èdhâbuwâghi sareng ulama bahwa ka'dinto lapangan sè lèbâr, tadâ' compo', tadâ' kan-bungkanan, namong coma tana lèbâr sè ka'dimma tanana ghellâ' bânnè kadhi tana ka'dinto. Tatapè èdhâddhiyâghi dhâri dimbâghâ, dhâri bessè sè ampon ècelloppaghi, èbegghâ sabit-abiddhâ è dhâlem apoy naraka. Bahkan èdhâbuwâghi sareng ulama, cem-macem bârnana orèng neng ka'dinto tempat, neng ara mahsyar ka'dinto na-bârna, bâdâ sè tasellem ghân bujellâ, bâdâ sè sokonna, bâdâ sampè' tasellem sampè' ponapa? Maso' sadhâjâna è dhâlem aèng ka'dinto bân ghâlânon, bân cakèdhâ, tergantung dhâri amal ibadana. Sè ka'dimma è tempat ka'dinto ponapa èdhâbuwâghi arè coma sakèlan dhâri attas cèthak dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè ka'dimma è tempat ka'dinto sakèng panas, tana panas, è attas panas, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâlem kabâdâ'ân ta' akalambhiyân sadhâjâ, tarètan. Mèlana ketika èterrangngaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa è tempat ka'dinto tadâ' orèng akalambhiyân, sadhâjâna ghâlânon, sadhâjâna abhângkang, maka Sayyidah Aisyah rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Kadhi ponapa dân kaulâ ghâlânon sè ta' akalambhiyâna, ya Rasulullah?" Karna termasuk Sayyidah Aisyah ka'dinto termasuk dâ' ka jumlana orèng binè' sè palèng aghâdhuwin sèfat todus. Maka èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kakè ta' osa sossa è tempat jârèya, karna ta' kèra bâdâ orèng sè ajhâling kakè, karna è tempat jârèya orèng sadhâjâna ghimeng ka bâng-sèbângnga." Masing-masing ka'dinto ghimeng, tarètan. Masing-masing ka'dinto rowet. Èngghi sè bânnya' amalla salamet, sè tadâ' amal èngghi la ta' onèng dân kaulâ adhâbu ponapa. Bahkan dhârina, ponapa, dhârina ghimeng è tempat ka'dinto, sabâgiyân orèng sampè' anyo'on dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènta dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Torè, Pangèran, dân kaulâ pakalowaraghi dâri tempat ka'dinto, bân sanajjân dân kaulâ maso' ka narakana Panjhennengngan." Songgu naraka lebbi, ponapa, lebbi dhâmmang dâri tempat ka'dinto. Padahal ketika èbhândhingngaghi, èngghi ara mahsyar dengan sifat-sifat sè menyeramkan ka'dinto, bilâ èbhândhingngaghi dâ' ka narakana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' ponapana, tarètan. Tapè dhâri ghimengnga sampè' mènta, meskipun maso' ka naraka, yang penting keluar dari tempat ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Namong ponapa dhâri carèta ka'dinto, inti dhâri carèta ka'dinto, è ara mahsyar ketika orèng ka'dinto ghimeng nyarè partolongan, mènta partolongan, bâdâ sala sèttonga golonganna orèng è ara mahsyar ka'dinto lèbât kalabân tennang, kalabân naong, kalabân saè. Pasèra rombongan ka'dinto? Rombonganna Sayyidah Fatimah, pottrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidah Fatimah ghâlânon alomampa, berjalan, èngghi sareng rombonganèpon, manossa tadâ' bângal maonga', ponapa polè ngèrèngnga, manossa saos ta' bisa sè maonga'a cèthagghâ, dhâri tako', èngghi, dhâri tako', dhâri ta'zim dâ' ka rombongan sè ajhâlân ka'dinto. Pasèra sè ngatowaè? Sayyidah Fatimah. Pasèra è budina Sayyidah Fatimah? Katoronanèpon Sayyidah Fatimah èngghi ka'dinto para habaib bân para syarifah sè bâdâ è budina. Namong bâdâ polè è budina ka'dinto. Essap palèng budi. Pasèra? Bânnè katoronan Sayyidah Fatimah, bânnè habib, bânnè syarifah. Ghâlânon, namong ghi' lo'-nyanglo' neng è budina, ajhâlân jhughân. Sambi aghellâ', sambi bhunga, èparèksanè sareng orèng, "Pasèra panjhennengngan? Ponapa panjhennengngan katoronanna Sayyidah Fatimah?" Èjâwâb, "Bânnè, dân kaulâ bânnè habib. Sè binè' ghi' dân kaulâ bânnè syarifah. Namong dân kaulâ karna cinta dâ' ka Sayyidah Fatimah beserta katoronanna, maka dân kaulâ ngaollè pangkat sè molja ka'dinto." Maka ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èsto dâ' ka para habaib, èsto dâ' ka para sadhâjâna katoronan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jhâ' wet-rowet paghi' è ara mahsyar ka'dinto, karna pagghun dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè dhâddhi muhibbin, sè dhâddhi pecinta dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pagghun bisa ngèrèng rombonganèpon, asarta ngaollè kasaèan bân katennengngan paghi' è ara mahsyar ka'dinto. Amin, Allahumma. Tadâ' tojjhuwân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tarètan, hadir dâ' ka majelis aghâdhi ka'dinto tadâ'. Salaènna kèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ghi' manabi ca'èpon orèng Madhurâ, orèng Tèmor, kèng akatèng ajâ pon. Karna tadâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sè yakin dâ' ka amal sè èkalako sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Saponapa bânnya'an sango dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Kadhi ponapa bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Kadhi ponapa ibadah dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Ampon yakin èngghi sè apangghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tantona dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' yakin, tarètan. Pagghun marasa korang, pagghun marasa èna, pagghun marasa ta' ghâdhuwin ponapa sakarè sè èatorraghina dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong, ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ semma' dâ' ka orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah Ta'ala, maka tantona ta' osa rowet polè, tarètan. Karna ponapa? Karna pagghun ètarèk sareng orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ segghut abhândhingngaghi, èngghi aghâbây parbhândhingan ketika orèng atabâ bhârâng ka'dinto semma' dâ' ka orèng bhâghus, maka tantona ngèrèng bhâghus, noro' bhâghus. Sabhâligghâ, ketika bâdâ orèng semma' dâ' ka bhârâng jhubâ', pagghun akhèrra noro' jhubâ', meskipun orèng ka'dinto asalla bhâghus. Mèlana sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manossa ka'dinto tergantung bhârengnga. Èpakon ter-pènter nyarè bhâreng, karna meskipun panjhennengngan bhâghus ketika abhâreng orèng jhubâ', pagghun noro' jhubâ'. Sabhâligghâ, meskipun abâ' ka'dinto dhâddhi orèng jhubâ' ketika lebur semma' dâ' ka orèng bhâghus, maka pagghun dhi-budhina èdhâddhiyâghi orèng bhâghus sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto parlona dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ semangat bân kenceng sarta istiqomah hadir dâ' ka majelissa para habaib, hadir dâ' ka majelissa para ulama. Tadâ' laèn sajâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kèng terro dhâddhiyâ orèng sè èkasokanè saè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dân kaulâ dhimèn pernah mèreng carèta dâri sala sèttonga ghuru dân kaulâ, bahwa ketika bâdâ orèng ka'dinto apolong sareng orèng jhubâ', maka ceppet èpadhâddhi orèng jhubâ' gara-gara polong tojjhun ka'dinto. Karna tadâ' sè lebbi ceppet pangècon daripada, ponapa? Daripada bâtek jhubâ' dâ' ka bâtek bhâghus sè bâdâ è seddhi'na. Bânnya' conto dâri ulama. Ponapa sala sèttonga conto? Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lebur apolong sareng orèng sè senneng ngangghuy mènnya', meskipun ta' ngangghuy mènnya', noro' ro'om. Anapa? Karna serrèng apolong sareng orèng sè lebur amènnya'an. Sabhâligghâ, ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, meskipun lastarè mandi, lastarè pakai mènnya', parfum, bân samacemma, tatapè nenneng è seddhi'na orèng tokang pandhi. Ponapa bhâsa Bânjârâ pandhi ka'dinto? Èngghi biyasa nètè, ponapa nètè todi' bân samacemma ka'dissa'? Kokossa kan bâceng, meskipun dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lastarè mandi, ketika apolong tojjhun orèng sè tokang mandi, èngghi pagghun dhi-budhina bâceng. Berarti dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tergantung bhârengnga, tergantung kancana. Jhughân dân kaulâ mèreng sala sèttonga faèdah agung dâri sala sèttonga ghuru dân kaulâ dhimèn è Yaman. Beliau acarèta, dhimèn bâdâ sala sèttonga habib seppo ngajhâr. Ngajhâr, teppa' ngajhâr ka'dinto anerrangngaghi bahwa orèng ka'dinto ketika segghut apolong sareng orèng jhubâ', maka noro' jhubâ'. Maka santrè ghellâ' nèka ta' parcajâ. Ka dhâbuna habib, ka dhâbuna ghuruna panèka ta' parcajâ. Bahkan habib panèka adhâbu, ghuruna adhâbu, "Ponapa polè bhârengnga manossa, ca'èpon? Sampè' mon bâ'na, Cong, apolong bân orèng panèka," manabi bhâsa Madhurâna ta' èngghi. Manabi bhâsa Arab bhunten tadâ' kacong èngghi. Cuman malè paham. Dhâddhi, ca'èpon habib panèka, ca'èpon ghuruna, meskipun bâ'na apolong bân hèwan, mon la kakè bâ'na arè apolong bân hèwan, pagghun akhlakka kakè ngan hèwan. Ta' parcajâ sè morèd. Dâ' remma mon orèng apolong bân hèwan mè' padâ'â bân hèwan, jhâ' la hèwan, manossa èpadâ'âghin bân hèwan, la dhân-bâdhân ongghu tang ghuru rè, ca'èpon santrèn. Santrèn teppa' sè ta' bârâs, tarètan. Èngghi. Pas èbuktèyaghi sareng santrè ghellâ' jhâ' la ta' parcajâ dâ' ghuruna. Èbuktèyaghi ca'èpon nenneng apolong è kandhângnga sapè salama 40 arè. Pokon malem èngghi ngakan apolong bân sapè, tèdung apolong bân sapè. Ponapa sajân abuktèyaghi dhâbuna ghuruna, karna panèka ta' parcajâ. Totok lekkassa carèta, saamponna 40 arè, santrè ghellâ' nyabis polè dâ' ka habib, dâ' ka ghuruna nèka. "Habib, panjhennengngan nèka la-kala carpak," ca'èpon. "Kasar." "Apa, Cong? Apa na' mè' ngoca' dâ' iyâ kakè?" "Ca'èpon panjhennengngan mon orèng apolong bân hèwan, pagghun padâ bân hèwan. Alhamdulillah, dân kaulâ 40 arè apolong bân sapè, kandhângnga sapè, nèka dân kaulâ ghi' pagghun nèka dhâddhi manossa." Ca'èpon sè morèd, "Subhanallah, kawali'anna ghuruna, kakaramatna ghuruna. Bâdâ lala' ca'èpon nyabâ' neng èlongnga orèng nèka." Neng èlongnga morèd nèka bâdâ lala'. Biyasana manabi manossa ka'dinto ketika bâdâ lala' è mowana èpadâ' napa? Èghârbây kan biyasana, èngghi. Ponapa ya, anu, ètokol sareng tanangnga nèka, èagghâ sareng tanangnga. Orèng ghellâ' panèka pas ta' ngangghuy tanang sè santrè. Sè tèdung bân sapè, sè apolong bân sapè, pas coma ghellâ' nun, cèthagghâ pas panèka. Sè ngaghâ' lala', cèthagghâ coma èpa'-wèng-wèngan sanèka. Dhâddhi sareng ghurun, "Alhamdulillah, na', kakè ongghu dhâddhi sapè satèya," ca'èpon ghurun. Ponapa ma' dhâddhi sapè? Mon orèng normal, manossa normal, mon bâdâ lala' nyabâ' kamowan, pagghun èagghâ bân tanangnga. Kakè ghellâ' tanangnga ta' èghuna'aghi karo ghun wèng-wèngan. Sapa sè biyasa ngajhiyâ? Sapè mon èntarè règgu, ca'èpon. Sapè mon èntarè lala' ghi' ta' kèra sokon èpa' attas, tarètan. Ghi' pagghun sè wèng-wèngan sanèka. Dhâddhi panèka buktèn, ketika bâdâ orèng apolong sareng orèng jhubâ', pagghun noro' jhubâ'. Tabi'adda noro', sadhâjâna noro', akhlakka noro', pribadhina noro'. Mèlana dhâri ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pabhunga. Karna ponapa? Karna bisa apolong sareng habaib, bisa apolong sareng ulama, tantona arebbhân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa èdhâddhiyâghi dhâri golongan-golonganna orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma. Bahkan, tarètan, dhârin ponapa, dhârin moljâna apolong sareng orèng sè semma dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn bâdâ sala sèttonga carèta. Bâdâ orèng ka'dinto ketika ampon, ponapa, ètèmbhâng amalla sareng malaèkat, tadâ' kabhâghusânna sama sakalè. Tadâ' makè sèttonga kabhâghusânna sama sakalè. Maka saamponna, sabellunna ampon èpamaso'a dâ' naraka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, makon dâ' ka malaèkat ghellâ', "Lu' ghillu jhâ' pamaso' ka naraka. Coba sarè ghillu ma' polè andi' amal tekka sakonè' sè bisa nyambi orèng jâ ka sowarghâ." Èsarè ca'èpon, tarètan. Ponapa aghâdhuwin ghuru ulama ta' aghâdhuwin. Ponapa aghâdhuwin kalowarga ulama ta' aghâdhuwin. Ponapa aghâdhuwin bhâreng sè semma' dâ' ka ulama ta' aghâdhuwin. Pokon ta' aghâdhuwin sama sakalè. Namong dhimèn ca'èpon, pernah ponapa? Orèng ghellâ' panèka pernah alomampa è seddi'na masjid. Alomampa ajhâlân è seddi'na masjid, lèbât è seddi'na masjid, pas nèngalè sandal abâlik. Sandal panèka nyongsang, abâlik. Maka sareng orèng ghellâ', sandal sè abâlik èpateppa' sareng orèng sè jhubâ' panèka èpateppa'. Nèyaddhâ ghellâ' sè mateppa' bânnè kèng mateppa'a sandalla ulama. Kèng polana panèka biyasana manabi nèngalè sandal tabâlik, peggel orèng panèka. Kabiyasa'anna manabi nèngalè sandal abâlik, ta' lebur, èpabeccè'. Dhâddhi ghellâ' sè niyat mabeccè' bânnè kèng polana niyat mabeccè'a sandalla ulama, tatapè karna sè èpabeccè' ghellâ' sandalla ulama, panèka pagghun ècatet kabhâghusân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon pondhut kabhâghusân ka'dinto sareng malaèkat, èpakon sabâ' dâ' ka tèmbhângan amal bhâghus. Ternyata kajhubâ'ân sè pol neng amal jhubâ' nèka kala berrâ'ân dâ' ka sèttong kabhâghusân ghellâ'. Ponapa? Gara-gara abâlik sandalla ulama, meskipun sajjhân bânnè abâlika sandalla ulama. Ponapa polè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè la kan la berangkat dâri compo' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ niyaddhâ kèng karna terro lebur apolonga sareng ulama, lebur apolong sareng para habaib ka'dinto pastè bisa rajâ arebbhân èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi orèng salamet bân maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pala èkonèngè polè, tarètan, bahwa èngghi penting dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto untuk ngatorraghi shalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk, èngghi, termasuk dâri bârnana otabâ dâri macem-macemma faèdana shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èdhâbuwâghi palèng bhunten ketika bâdâ orèng ngatorraghi shalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto dhusana èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè sè palèng molja kaotama'anna shalawat ka'dinto? Èdhâbuwâghi bahwa ketika orèng ashalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti orèng ghellâ' la ampon adaftar dâ' ka golongan-golonganna orèng sè bhâkal ètolonga sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng akhèrat Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna èdhâbuwâghi paghi' ketika abâ' ruwet neng ara mahsyar ka'dinto, bâdâ sè ka'-berka' ka Nabbhi Adam, ètolak sareng Nabbhi Adam, "Kakè jhâ' entara ka engko', engko' padâ ghimeng è dinna'. Kakè entar ka Ibrahim, dissa' mènta tolong ka Nabbhi Ibrahim." Èngghi, entar sadhâjâna dâ' ka Nabbhi Ibrahim. Sè parjhâlânan, ca'èpon parjhâlânan ka'dinto 500.000 taon. Dhâri Nabbhi Adam ka Nabbhi Ibrahim parjhâlânan 500.000 taon. Khilaf ulama bâdâ sè adhâbuwâghi 100 taon bân samacemma. Intin bânnè parjhâlânan saarè du arè, tarètan. Parjhâlânan sè abit. Saampon adhâpa' dâ' ka Nabbhi Ibrahim bânnè ètolong, ètondhung polè sareng Nabbhi Ibrahim. "Adhu, engko' ta' bisa nolong kakè, wa, entar ka Mosa." Entar polè dâ' ka Nabbhi Mosa, samè jhughân abit parjhâlânanna. Dâpa' ka Nabbhi Mosa, ètondhung polè kakè entar, di-budina èpakon ètondhung dâ' ka Nabbhi Isa. Totok la kassa carèta ètondhung dâ' ka Nabbhi Isa, samè jhughân Nabbhi Isa ta' bisa nolong. Èpakon entar dâ' sèra, èpakon entar dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika èdhâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ponapa sè terjadi? Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asojud dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èpondhut dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi, bânnè namong kalowarghâna Ghustè Kanjeng Nabbhi, bânnè namong raji-rajina Ghustè Kanjeng Nabbhi, bânnè namong pottra-pottrana Ghustè Kanjeng Nabbhi, tatapè pasèra sè ènyo'onnaghi sapora sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi? "Ummati, ummati," dhâbu Ghustè Kanjeng Nabbhi. "Tang ommat, ya Allah, tang ommat, ya Allah, tolongaghi." Ka'dinto termasuk ponapa? Bellâssa Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mèreng carèta, onèng carèta bahwa paghi' Ghustè Kanjeng Nabbhi bhâkal nolonga dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tantona torè molaè dhâri mangkèn adaftar dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi kaangghuy dhâddhi golongan orèng-orèng sè bhâkal ètolonga sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ponapa dhâbu Ghustè Kanjeng Nabbhi? "Inna ahabban nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Palèng èkalèburrâna manossa ka engko' rè paghi' è arè kèyamat, dhâbu Ghustè Kanjeng Nabbhi. Pasèra? Orèng sè palèng bânnya' ngèrèm shalawat sarta salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân èdhâbuwâghi kaotama'anna shalawat, ketika bâdâ orèng ashalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ècatet termasuk dhâri golongan-golonganna orèng sè abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Ma' bisa, karna ketika bâdâ orèng ashalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, sè èatorraghi sareng malaèkat, sè èsettorraghi sareng malaèkat dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, bânnè namong coma orèng sè ashalawat, tapè orèng seppo duwâ'ân jhughân èsebbhuttaghi, èsettorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn panjhennengngan sadhâjâ ajâwâb, "Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih," èngghi otomatis mangkèn jhughân asma panjhennengngan, èbhun panjhennengngan, orèng seppo lakè'an panjhennengngan, ka'dinto sadhâjâna mangkèn ka'dinto teppa'na èatorraghi sareng malaèkat dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah sennengnga orèng seppo duwâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè asmana èpèrèng èkaonèngè sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto tarètan termasuk ponapa? Termasuk parlona dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ apolong neng majelis ka'dinto, apolong lebur hadir dâ' ka majelis èlmo, lebur dâ' ka majelis shalawat, kaangghuy ponapa? Kaangghuy nambâi rasa èsto bân cinta dhân kaulâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kala ka hèwan? Hèwan dhimèn ketika kerrong dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ketika nèngalè Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhâri kerrongnga bâdâ sè sampè' matè è tempat, tarètan. Onta dhimèn dhâri kerrong dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, ketika Ghustè Kanjeng Nabbhi para' dâpa' ka Madinah, onta-onta sè bâdâ è Madinah ka'dissa' bâdâ sè kalènger, bâdâ sè matè. Anapa? Dhârina bhunga polana tapangghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panèka hèwan, bâdâ sè lebbi anèyan polè ponapa? Pappana korma, kajun korma, èngghi ta' aghâdhuwi nyabâ, ta' aghâdhuwi ponapa, tatapè gara-gara èsto bân cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah ka'dinto pinda dhâri kajun korma dhimèn dhâddhi tempatta Rasulullah akhotbah. Karna Rasulullah ngaollè mimbar èparèngè ponapa, èparèngè pottrana orèng binè' sè dhâri naghârâ Afrika manabi mangkèn èngghi, karna Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto ngarghâi dâ' ka orèng binè' ghellâ', ngarghâi dâ' ka pottrana sè aparèng mimbar, èangghuy mimbar sè anyar èdina'aghi sè kajunna korma. Ponapa sè terjadi? Ketika Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ongghâ dâ' ka attas mimbar, akhotbah neng mimbar sè anyar, kajunna korma ghellâ' nangès adhowat cè'pon karna ponapa? Karna mellas sossa polana èdina'aghi Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasèra sè mèreng? Bânnè namong Ghustè Kanjeng Nabbhi sè mèreng, sampè' sahabat-sahabat sè ponapa, sè abhâjâng Jum'at, sè asholat Jum'at ka'dinto, sadhâjâna sè masjid mèreng dâ' ka tangèssa kaju ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa sè terjadi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi toron, èpeggha' khotbah ka'dinto meskipun wajib. Dhâri bellâs Ghustè Kanjeng Nabbhi, èentarè sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi, èampel sè pappana korma ghellâ' sè kajun korma, èampel, èaposin sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ambu jhâ' nangès, kakè ambu jhâ' nangès. Kakè bi' engko' bherri'na duwâ' pèlèyan. Mon kakè terro ka sèngko' akhotbah è kakè polè, engko' siap akhotbah è kakè. Èdina'aghi mimbar sè anyar, ko' abâliyâ ka kakè. Tapè pèlèyan sè kaduwâ rèya, mon kakè sabbhâr, engko' nenneng èkhotbah è mimbar sè anyar, bakal tombuwâ è sowarghâ, bakal apolonga bân sèngko' è sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka kajun korma ghellâ', èngghi jhâ' ngajhâ sakè', jhâ' ngajhâ kerrong, jhâ' ngajhâ ponapa, èdina'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi, demi paghi' è sowarghâ bisa tombu apolong sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri carèta ka'dinto, masa' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècipta'aghi dhâddhi manossa ta' aghâdhuwâna atè èsto bân kerrong asarta cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, tarètan, sebelum notop dhâdhâbuwân ka'dinto, dhân kaulâ terro acarèta'a polè bellâssa Ghustè Kanjeng Nabbhi dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhimèn ècarèta'aghi. Ketika Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto para' sèdhâ, èrabuin sareng malaèkat Azrail, malaèkat maot, malaèkat pencabut nyabâ. Saamponna dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaèkat ghellâ' amit dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyo'on èdin dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, manabi kèngèng Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhân kaulâ mangkèn èpakon kaangghuy nyabut nyabâna panjhennengngan. Èpakon nyabut nyabâna ajunnan, nyabâ moljâna ajunnan. Ka'dinto malaèkat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Manabi dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' kèra mit-amiddhân, tarètan. Mèlana sareng para ghuru-ghuru, sareng ulama, torè palebur alako kabhâghusân. Tako' ponapa? Tako' matè è dhâlem kabâdâ'ân jhubâ'. Anapa? Polana malaèkat ta' kèra amit manabi ka orèng Kalsel. Èngghi, manabi ka orèng Madhurâ ta' kèra amit. Sè amit coma dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abâli dâ' ka carèta polè, ketika malaèkat ka'dinto nyo'on èdhi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ponapa sè terjadi? Ghustè Kanjeng Nabbhi ta' ajâwâb. Ghellâ' non, hanya berdiam Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ta' ajâwâb Ghustè Kanjeng Nabbhi sampè' malaèkat Jibril sossa. Adhu, pola kèng Nabbhi Muhammad sossa sè ènyabhuta nyabâna mè' pas ta' adbu-dhâbu sama sakalè, pas coma diem. Mator malaèkat Jibril dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ghustè Rasul, ajunan tako' èngghi, ajunan sossa èngghi sè ècabudha nyabâ." Ponapa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi? "Ya Jibril, sèngko' ta' sossa, engko' ta' tako'. Engko' siap matè satèya. Tapè sè èkasossa ka engko', bi' sèngko' sè èkasossa rèya, mon engko' matè sapa sè ajâgâ tang ommat? Engko' mon ko' matè tako' tang ommat alako bhârâng sè ta' èkasokkèn Ghustè Allah Ta'ala, bân ta' apolong bân ko' paghi' è sowarghâ." Ka'dinto bellâs Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ketika para' sèdhâ sè èkèngèn bânnè kalowargana. Sè èkèngèn namong bânnè coma namong ponapa rajhi-rajhina. Tapè sè èkèngèn ommaddhâ, tako' bâdâ sè ta' ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabbhi dhâggi' maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâwâb sareng malaèkat Jibril, "Ampon, ajunan jhâ' sa-sossa. Karna ommaddhâ ajunan èsalama ghi' noro' bâdâ è jhâlân ajunan, pastè paghi' è ajunan Ghustè Allah Ta'ala bhâkal apolonga abhârengnga sareng ajunan." Pon, totok lekkas sè carèta Ghustè Kanjeng Nabbhi ampon siap ècabut nyabâna sareng malaèkat maot. Ampon ècabut, èmolaè cabudhân sareng malaèkat maot. Ponapa sè terjadi? Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad aserro, tarètan. Merasa sakè'. Kasakèdhân. Karna ponapa? Karna nyabâna sè ècabut. Karna pola èkonèngè, sèra asaos ketika ècabut nyabâ, ta' kèra ta' arassaè rassa sakè'. Sadhâjâna. Sè bhâghus, sè jhubâ' ponapan polè. Sè bhâghus, sè jhubâ' sadhâjâna bhâkal arassa'ana dâ' ka sakè'na ècabut nyabâ. Sè èdhâbuwâghi sareng ulama, ponapa sakè'na ècabut nyabâ ka'dinto? Padâna èkerra' cèpon è sokon, kadhi orèng nyambel embi', èkerra' è sokon, pas èkolèt dâri bâbâ ka attas. Panèka sakè'na ècabut nyabâ. Sakalèyan èngghi sè èkarassaè, bhunten bânnè sakalèyan, sadhâjâna angghâut angarassaè sadhâjâ. Dhâddhi manabi aghâdhâ'ân obu' sèbu, persèttongnga obu' arassaè kasakèyan ka'dinto. Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jhughân arassaè rassa sakè' ka'dinto, tarètan. Ponapa sè terjadi? Mator dâ' ka malaèkat maot, "Lo, lo ambu ghi' lo engko' sakè', engko' sakè'." Tapè ponapa sè èparèksanè sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi? Engko' atanya'a, "Apa yang anrèya kakè mon nyabut nyabâna orèng?" Èjâwâb sareng malaèkat maot, Èngghi saka'dinto, Ghustè Rasul. Namong ka'dinto cabuddhân palèng lembuddhâ cabuddhân, palèng lawana cabuddhân mangkèn ka'dinto ketika dân kaulâ nyabut nyabâna ajunan sareng malaikat maut. Ponapa sè terjadi? Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Oh, mungkin dâ' iyâ malaikat maut. Ayu' poro bhâi. Engko' pasakè' satèya bân kakè, pasakè'. Yang penting tang ommat jhâ' pasakè' èngan rèya." Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Tsaqqil alayya wa khaffif ala ummati." Ayu malaikat maut kakè maberrâ masakè'a ka engko' satèya, yang penting tang ommat jhâ' parasaèn kasakè' rèya. Ka'dinto dhâri bellas Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Namong torè jhâ' sa-sossa, tarètan. Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ bhâkal arassa'aghi dâ' kasakè'an ka'dinto, èdhâbuwâghi sareng ulama, meskipun aghâdhuwân rassa sakè', manabi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècap dhâddhi orèng sè salamet, ka'dinto bhâkal ta' arassana dâ' ka rassa sakè', ma' bisa, karna la ampon nèngalè dâ' ka tempaddhâ è sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Ponapa buktèna? Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèngalè parkara sè ngabhunga umpama. Umpamana dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ apèsa sareng sè binè'. Panjhennengngan marantau dâ' ka Banjarmasin, rajin bâdâ è Madhurâ. Sataon ta' palèmanin. Kapan la dâpa'a, èngghi ka jhâlân, è jhâlânna compo'na panjhennengngan, karna kan dhâri kerrong ka rajâ ghellâ', meskipun bâdâ olar, ta' ngarèna olar, bellèng èlèbâdhin, pako èlèbâdhin, arapa? Polana dhâri bhunga bân kerrong dâ' ka rajin dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sapanèka jhughân, meskipun hakèkaddhâ cabuddhân nyabâ sakè', karna kala bhungana, karna ampon nèngalè tempat sè bhâghus, tempat sè molja, tempat sè perna è sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, rassa sakè' ghellâ' meskipun bâdâ, ta' ghâressa sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Semoga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècabâ èdhâddhiyâghina orèng sè maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâddhiyâghina orèng sè salalu semangat bân istiqomah hadir dâ' ka majelis-majelis bhâghus. Èdhâddhiyâghina orèng sè istiqomah bân senneng apolong sareng orèng-orèng bhâghus, apolong sareng para habaib, apolong sareng para ulama. Ka'dinto tarètan mungkin dân kaulâ dâteng panjhennengngan adâ' sè kennal dâ' ka dân kaulâ, dân kaulâ dhâri Madhurâ, namong dân kaulâ mondhut dâ' ka panjhennengngan, sèttong parmènta'an saos dâ' ka panjhennengngan, ta' langkong panjhennengngan jhâ' pegghâ' bân jhâu dhâri Habib ka'dinto. Manabi panjhennengngan terro sukses, terro jembhâr dhunnya akhèrat, apolong sareng Habib ka'dinto. Paistiqomah dâ' ka majelis ka'dinto. Manabi panjhennengngan èngghi tobuk bân majhâu dâ' ka Habib dân kaulâ asompa'a, wallahi panjhennengngan ta' kèra bhunga, ta' kèra senneng molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna pasèra sè èkalatèngna sareng dân kaulâ manabi bânnè habaib sareng ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghina orèng sè salalu aghâdhuwân rassa lebur bân èsto dâ' ka para habaib bân para ulama. Èdhâddhiyâghina orèng sè salalu ngaollè rennah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâddhiyâghina orèng sè salalu aghâdhuwân pangalebun bân rassa kerrong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècateddhâ dhâri orèng-orèng sè senneng molaè dhâri alam dhunnya kantos pagghi' dâ' ka akhèratta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aghâdhuwân hajhât, semoga èpatekka'a hajhât sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aghâdhuwân otang, semoga dhuli palastarè otangnga. Sè aghâdhuwân karoweddhân, semoga dhuli èpaèlang karoweddhânna. Èngghi, sè ghi' ta' araji, semoga dhuli ngaollè pasangan. Bâkajâ amina. Sè la ampon araji, adu'a dhibi' dân kaulâ tako' dâ' ka raji-rajina. Allahumma shalli ala Muhammad. Mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi sareng dân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, korang lebbina nyo'on sapora. Sabellunna ta' langkong nyo'on sapora, mohon maaf dâ' ka habaib sè bâdâ neng ka'dinto, dân kaulâ cangkolang, apa-napa cam-nyacam dhâri ghellâ', tapè semoga amanfaat untuk dân kaulâ pribadi bân dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada guru kita. Semoga apa yang telah disampaikan oleh guru kita dapat kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari kita. Dan semoga apa yang disampaikan beliau menjadi tambahan ghirah kita untuk tetap cinta selalu kepada habaib, para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kelak kita dijadikan umat dengan sebaik-baiknya umat. Amin, amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.